Nebelep Kuki Channel thusoh ngai jouse nabon un nikho pha. Tunin jong vannoi thusoh chomchom lah khom ho ana ngai kit taute. Spain in Palestine state chamlhat gam ahi dan hepina ana phongdoh tan ahi. Thilsoh hi achesa nikho a Ireland le Norway in ana phondoh jouva kiphong ahin, hiche toh kimat in Spain government spokesperson in hiche akibol lona hi Israel le Palestine kikah a chamna ahung umdoh theina dinga kibol ahi ana ti. Russia in ama panna louva International Ukraine Peace Summit kibol hi datmo umtah ahi ana tin ahi. Hiche conference hin solution ahin pohdoh na ding kiti chu kinepna bei hopeless ahi atiuvin ahi. Ukraine President Zelensky le Belgian Prime Minister Alexander in Security Pact kinoptona soikaina ana nei lhon tan ahi. Hitoh kilhon chun Belgian in Ukraine a dinga F-16 galsat huikong 30 chule sum a Ukraine sepaite kithopina a pound 977 million apeh ding ahi. Hui le go hatah kitho jeh in gamsunga mun chomchom a twi let jeh in, in le lou achup in, chule kichopmat tona lei phachompi jong asetan ahi. Adeh in Ukhrul, Saikul, Kangpokpi kichopmatna mun ho boinan alhun lo tan, National Highway Silchar lam jong nasatah in lampi set jeh a truck tohsetna toh jong aum tan ahi. Imphal khopi sung jong go ha juh jeh in veng sung le kailhang mun tampi twijin ana chup tan ahi. Adeh in gamgi front line a tou ho go ha juh jeh in apansa una mun tampi a twi avei jin, post ho ase in gentheina atoh tauvin ahi. Gojoh hi ahung sot beh chan a ase amang le aboi hung sang thei jin aum in ahi. Papua New Guinea gam a mun chim nasatah ana um jeh in mi 2000 val ahing in lei in achimkhum in, hiche thilsoh hi achesa Friday nia Papua New Guinea a Maip Mulitaka area a ana lhung ahi. Papua New Guinea National Disaster Center in United Nations henga lekha athotna a Friday nia mun chim jeh a mi 2000 val thi dan in ana seijin ahi. Maip Mulitaka area a mi 4000 val cheng a ahi. In 150 tabang mun in achimkhum dan in akisei e. Mi 1250 vel chenna in asuhset jeh a in le lou bei a um ahi tin Papua New Guinea Minister khat in asei in ahi. Government in asei dan in, hiche gamkai hi lampi hahsat jeh a kithopina pe anongkai in, chule mun in achimkhum ho lung jong mu ding kinep umlou ahi dan ana phongdoh in ahi. Defence Minister Billy Joseph sei dan in, in 150 tabang lei in thuhtah a achimkhum ahi. Rescue natong hon lei noi langa mi pen gin jong ajah dan in asei in ahi. Thilsoh jou nidan 72 jouvin akhomi hon tupe, mol le khutgo a leisai ho alei dan uvin akisei in ahi. Tuchan in thilong nga val bep akimu nalai in ahi. Agamkai hi gam ningchong thim ahi jeh in, panpina le kithopina ding mancha equipment jong molut theilou ahi. Chule agamkai a thinglhang mi ho gal um jeh a kithopina natong ding aid worker ho jong sepai in escort abol jing ahi. Friday nia thilsoh ahi vangin excavator masapen chu nisim 27 nia lhung pan bep ahi tin UN officer hon asei uve. Alangkhat a mun chim jeh a mi tamtah in thina atoh toh lhon in India in lunghempina aphongdoh in ahi. External Affairs Minister S Jaishankar in Papua New Guinea government le mipi ho thohna akithopi e tin X a ana post e. Papua New Guinea hi Oceania gam a um ahi. Agamsung lhumlang panga Indonesia toh gamgi land border ahin, alhang langa Australia toh gamgi ahi kit e. Leiset chunga twikul gam, island country lenpen lah a athum channa ahi. Thilsoh jou nidan 24 sungin Defence Operation Chief chu Australia Defence Force le PNG Defence Engineering Team ho toh amun ana lhung uve tin Defence Minister Billy Joseph in asei e. New Zealand Defence Force Geotechnical Team ho panpina jong ana thum uvin ahi. Australia in panpina Australia dollar 2.5 million ana pepai uvin ahi. Tuesday nisim 28 nikho jinglam nidan 6 vel a Mizoram gamsung Aizawl hop a Melthum le Hillman gamgi sung lahna mun ana chim jeh in mi tampin thina ana toh uvin ahi. Tuchana along kimudoh mi 14 ho lah a mi gup chu Mizoram mi ahin, Mizo hilou mi thum ahi ti photchen ahin, adang se hi achanchin u hetchen ahi naipoi akiti. Hetthei khat chu huipi le gopi hattah Cyclone Remal tia kihe gamsung ahin hopa toh kilhon a, Mizoram gamsung mun chom chom lah a jong hattah a hui le go kitho ahin, hiche ho lah a thilsoh hiche cyclone ahup khat chu ahi. Vangsetna toh kilhon in Mizoram Chief Minister Lalduhoma in Cyclone Remal jeh a hui le go le mun chim a kon thina toh le atoh kha insung mi ho a ding dangka 15 crore ex gratia dingin ana kaidoh tan ahi. Chule tuni thilsoh jeh a thina toh ho a insung miteu dangka lakh 4 cheh peh din jong ana phongdoh in ahi. Tunia dingin thusoh hichan in akichai tai. Thusoh thah imu kit kah uvin nabon un mangpha le chibai.